Ƀing hơnit kơmơi kiăng pơđŭng đĭ hăng tơlơi ră ruai, yua dah lu kơ ană ƀôn sang ta tŭ kiăng tơlơi čang rơmang. Lu kơ met wa, ană mơ̆n plơi pla tŭ tơlơi tơnap tap, kiăng kơ bruă tơlơi čang rơmang kơ tañ truh. Yua anŭn tơlơi anai kơmơi kiăng pơđŭng đĭ hăng tơlơi ră ruai, ta hiư̆m pă kơ bruă ta, laih ñu kiăng tañ giăng, laih hiư̆m pă tơlơi hơdip ta, ñu kiăng hmâo tơlơi mơak. Yua dah ta hơdip lŏn ala ƀu hmâo sa mơta kơt ôh ta hmâo đuč đač met wa. Kơnơ̆ng ta hmâo đuč đač ta hơdip lŏn ala anai kơnơ̆ng angin Ơi Adai brơi đuč. Hơjan Ơi Adai brơi soh mơ̆. Laih dơ̆ng, yang hrơi Ơi Adai brơi đuč đač ƀu hmâo hrŏ prăk sa mơta kơt kơnơ̆ng kơnăm klâo mơta anai yơh ñu brơi ta hăng tơlơi mơak. Rơngiao mơ̆ng anŭn ta kiăng hơdip grăp mơnit mông grăp mơnit ƀai hiư̆m pă. Ih khŏm tui duah. Ih khŏm pơhiăp ƀơ̆ng, ih khŏm ngă, ih khŏm nao kah ñu jing. Yua anŭn ră anai tơlơi anai hiư̆m đa lĕ ƀuh ƀĕ kâo anai hiư̆m pă lĕ. Kâo dŏ lŏn čar Việt Nam anai tơnap đơi tơlơi pơhiăp ƀơ̆ng tơlơi dlan đom nư arăng. Lŏn ala ngă hmâo, hmâo pơdai thâo ƀuh hiư̆m pă lĕ bruă Đêga anai ka ƀu kiăng. Mơ̆ng tơlơi anai ta ƀuh kơ lĕ lĕ, met wa ayŏng adơi ƀôn sang. Mơ̆ng ñu tơlơi anai ta ƀuh kơ ta pô yơh. Anai ñu ta pơmĭn mơ̆ hă, tơm tơlơi ta pơhiăp anŭn. Lu mơnuih, lu mơnuih pơmĭn yua kiăng kơ arăng ngă đuč, ta ƀu ngă ôh. Yua anŭn tơlơi hơdip kơ ta, ta dah ta hơdip ta kiăng kơ arăng đuč ngă brơi kơ ta anŭn sĭt nik, tui hluai hlâo ta tăp năng ta abih tơlơi hơdip ta. Tăp năng arăng ƀu uañ kơ ta ôh met wa ayŏng adơi ƀôn sang. Mơnuih ta hơdip lŏn ala anai lĕ, Ơi Adai ñu brơi ta tôm klôm laih. Anŭn yơh ta anăm pơmĭn ƀuh kâo đaŏ Ơi Adai kâo hmâo tơlơi rơngai ôh, hmâo ôh met wa. Ih đaŏ Ơi Adai ih hmâo tơlơi rơngai ôh. Či ƀơi tơlơi rơngai. Tơlơi rơngai kơ ta wơ̆t kâo wơ̆t ih ană tring ƀôn sang plơi pla. Ta abih tơlơi hơdip lŏn ala anai. Ta rơngai yơh. Tơlơi ruă kă ta kăn hmâo lĕ mơ̆. Ta nao plơi pơkŏn, plơi pơkŏn laih. Nao plơi hiam laih. Tơlơi rŭng răng ta kăn hmâo, tơlơi mơ̆n pa ta kăn hmâo, tơlơi pơmĭn ta kăn hmâo lĕ mơ̆. Ta pơdơi hĭ lăn, čang čê ih hơdip lŏn ala ih khŏm hmâo, ñu khŏm hmâo tơlơi bơngăt bơngañ. Samơ̆ ih kiăng hmâo tơlơi bơngăt bơngañ hiư̆m pă, ih tui nao plơi pơkŏn kiăng ngă hiam hiư̆m pă, ih khŏm tui duah. Ră anai ƀu djơ̆ Ơi Adai ôh tui duah ta, ta tui duah kơ Ơi Adai. Bruă kơđi čar kar kaĭ ƀu hmâo pô hlơi ôh, arăng kiăng brơi kơ đa đuč đač, ih khŏm nao kơ hmâo, hmâo met wa. Đa ƀuh gih ngă, ƀuh gih kơ mơi, ƀu kiăng ngă mơi, čang čê mơi hơdip anŭn tŭ anai tŭ. Mơi hơdip tơm Yuan, Yuan čem pơ mơi djai djai hơdip hơdip, djơ̆ yơh. Tơdah ƀing ih pơhiăp, mơsĕ hăng anŭn, ƀu hmâo pha ria lăm mă ih tŭ tơm pah ih pô met wa ayŏng adơi ƀôn sang. Ih hiăp tui anŭn, bơ kơ ană biă ih, ană ñu hiăp mơ̆ tui anŭn. Ană biă ih ñu mưč kơ ih, ñu hil kơ ih. Yua anŭn tơlơi hơdip tơma ala anai abih bang hăng tơlơi bruă mă. Ih hmâo kơnuih yơh kơ ƀơi hơdip lŏn ala. Tơdah ih sa čô ama, sa čô amĭ, sa čô ơi, sa čô wa. Ih hơdip ƀu hmâo bruă mă ôh. Hiư̆m pă? Ană čô ih. Kơnơ̆ng djuai ñu pŭ mă ih. Ñu mưč kơ ih met wa ayŏng adơi ƀôn sang. Ih ƀu thâo čŏ ngui, ñu mưč mơ̆ kơ ih. Ih ƀu thâo čŏ jah hma, ñu mưč alah, ñu mưč kơ ih ƀu yơh. Ih ƀu thâo čŏ ngui, ñu mưč mơ̆ kơ ih. Ñu lĕ ih ƀu thâo kơđi ƀu yơh. Yua kơ lĕ, yua abih bang bruă ñu kiăng ta ngă, ta hơdip lŏn ala anai. Čim brĭm yơh, arăng ruăč kơ hmâo amăng kơ mơ̆n, čim brĭm kơ hmâo hruh kơ mơ̆n, met wa ayŏng adơi ƀôn lan, jia hmâo amăng. Pơ ană mơnuih hiư̆m pă lĕ, ta kiăng ƀu kiăng hmâo ôh. Ta kiăng dŏ hơdip nanao hăng Yuan. Kiăng Yuan ta kiăng kri wai lăng ta, čăm piêng ta, pơdjai mơ̆ ană ta, pơdjai kơnung djuai mă lŏn ala ta, ta kiăng anŭn. Yua anŭn tơlơi anai kơt lĕ mơi ƀu djơ̆ ƀu kiăng ih mơi ruă ruê anŭn lĕ ƀu djơ̆ ƀuah ƀôdah hil ih met wa brơi ƀing ih hmâo tơlơi pơmĭn. Ră anai ƀing ih hlơi pô tŭ ñă bruă asâo Yuan ră anai. Ƀing ih lăng yơh. Anŭn kâo pơhmu tŭ kơ lĕ kơ abih bang tơlơi kâo pô plơi Rơbai anŭn, plơi Rơbai anŭn huyện Phú Thiện anŭn. Hmâo lu mơnuih ayŏng adơi met wa ayŏng adơi plơi pla ta djai. Mơ̆ng blung ngă công an đa, đa dŏ mơ̆ng xã, đa dŏ mơ̆ng huyện, ngă dŏ mơ̆ng tỉnh. Ta lĕ kâo ta mă bruă Yuan ta mĭn Yuan ñu khăp tŏng ten ñu kơ ta. Ta djai hiư̆m pă Yuan ñu krong mơ̆ng tlam truh dah mă. Ƀu hmâo ôh met wa. Ƀôn sang ta yôm. Ană biă ta yôm, kơnung djuai ta yôm, mŏ ană ta yôm. Yuan anŭn kơnơ̆ng ñu nao mă mơ̆ng tlam čuh mông ñu nao tuč ta ih ñu juăt, ih juăt tŏng ten hă ñu kơnơ̆ng ñu čuh mơñang anŭn ñu wĭt kơ ñu yơh. Ñu plĕ mă hră prăk ñu ƀơi anŭn lĕ 200, ƀôdah 100, ƀôdah 20. 20 prăk mơ̆n anŭn yơh. Ñu glĕ kơ ñu yơh. Yua anŭn. Yua anŭn kơ ƀuh ană ƀôn sang ta ră anai nao hŏk dŏk tăm yơh tơlơi hăng Yuan tơlơi dŏ pơkŏl ong mŏ lĕ, lĕ ong ai ngă hăng găp hăng Yuan ñu mơak. Ră anai pơkŏl ong mŏ lĕ brơi Yuan mơ̆ tŭk sĭ ñăm. Ih ƀuh yơh. Leh dơ̆ng tơlơi adoh, yâo Yuan mơ̆ anai adoh brơi. Gah đe anai ngă amuñ anai kưt brơi. Ih ƀuh yơh, brơi Yuan mơ̆n adoh brơi. Pơ ta lŏn ala ta pô, sang anŏ ta pô. Pơkŏl ong mŏ đĭ dŏ sang. Ayŏng adơi tơlơi phiăn ta, ta hmâo lui ôh ta anai yơh. Hiư̆m pă ta lui pih tơlơi phiăn ta mă tơlơi phiăn Yuan. Ană biă ta ƀu kiăng rông, ta rông ană biă arăng. Ta ƀu ană biă ta ƀu djru, ană djru kơ ană biă arăng hiư̆m pă tơlơi pơmĭn anŭn. Amĭ ama kơhnâo hă, ƀôdah amĭ ama mlŭk anŭn mĭn pơtwa. Anŭn brơi ta thâo. Abih bang bruă ră anai. Ta ƀu hmâo phân biệt chủng tộc chia rẽ tơ ñu ôh, samơ̆ abih bang bruă ta hơdip hiư̆m pă. Mơnuih năng mơnuih mơ̆n, pô năng pô mơ̆n. Yuan hăng ta lĕ ñu pha rai ayŏng adơi. Yuan lĕ ñu kơnung ama, ñu mơdê pha rai hăng phung ƀôn sang ană čư̆ mơ̆ng tơña ta. Ta lĕ phung mă kơnung amĭ. Leh dơ̆ng kơnung ta ñu hăng ta lĕ ñu mơdê mơ̆n, tơlơi pơhiăp ta pha rai. Ta mơ̆n bĭt ñu. Huĭ dah kâo lĕ ôh ƀu djơ̆ ôh, ta lĕ mă kơnung amĭ ta, ta soh ană čư̆ rơpê ta, yua mơnuih ta Ơi Adai kơ hmâo tơm leh. Ñu hmâo tơm leh pha rai pha rai, rơdêh kơ hmâo ƀing sô kơ mơ̆n, mơnuih kơ hmâo kơnung phung. Anŭn yơh. Anŭn đa lĕ ƀuh kâo anai kiăng hơdip hăng Yuan đĕ mơak dŏ kơ Yuan ƀu hmâo ngă ngăn, ƀu hmâo ngă ngăn pơnŭ. Anŭn ih thâo ƀuh dah ană ƀôn sang ta dŏ kơ Yuan anai ñu dŏ ñu kơjăp mơ̆n, ñu dŏ kơnơ̆ng lĕ yŭng tơ ih. Leh ană biă ta lĕ ñu mă kơnung kơ ñu mơ̆n, ih ƀuh ƀă. Tơ ih ñu kiăng huĭ mơ̆t gŏk mơ̆t tĕč ih, mơ̆t gŏk ih kŏk tĕč ih anŭn. Yua anŭn. Lĕ ngă sang kar kaĭ mơ̆n. Tơlơi ñu ƀơ̆ng anŭn thưr iâu kơ Yuan mơ̆n nao pơkra brơi. Pơ ană čư̆ rơpê ta ƀu thâo pơkra hă, mơ̆ng ơi yă đưm đă rơp hlâo dih, hơtŏk riă, pơhiă ñăm anŭn Yuan mơ̆n nao pơkra brơi ta. Lah anai hơtŏk adoh kơ tơlơi Yuan sosel yơh. Tăp năng tơlơi čư̆ rơpê ta mơ̆n ƀiă đĭ hmâo adoh anai. Anai ñu hơrơbăn kơ mơnuih, anai ñu ană ƀôn sang ta, anai ñu kơnơ̆ng pluh čô thâo adoh tơlơi čư̆ rơpê ta mơ̆n anai. Tơm anŭn pih kơ tơlơi Yuan yơh. Tơdah arăng tơña ih anŭn arăng lĕ ih thâo mơ̆ adoh tơlơi Jrai. Pơ ta ƀu thâo hiư̆m arăng yap ta, ta djơ̆ arăng lĕ ih mơnuih Jrai. Djơ̆ dah ih mơnuih Jrai kăn Jrai, Bahnar kăn Bahnar. Yuan kăn Yuan lăm mơ̆. Anŭn arăng yap kơ ta anai yơh. Anŭn arăng yap ta jing sa čô mơnuih ƀu tŭ yua. Samơ̆ hiư̆m pă ta kiăng mơnuih tŭ bản chất kơ ta pô lĕ kơnơ̆ng drơi jăn, plơi pla, tơlơi hơdip, yŏng hŏ ta pô, ta ƀu hmâo lui ôh. Yuan pia phong tục tập quán ta pô. Ta ƀu hmâo wơr ôh. Tơdah ta wơr hĭ ta, tơlơi phiăn ta pô hơget ta či jing. Kâo pơhmutu tui kâo anai kâo pô anai. Tơlơi Jrai kâo ƀu thâo ôh. Ñu hiư̆m arăng yap kâo. Djơ̆ mơ̆ arăng yap kâo mơnuih Jrai. Arăng lĕ ih anai ƀu djơ̆ Jrai, ih anai Jrai tlaih arăng lĕ kơ pô anai yơh. Ƀôdah Jrai lai ñu lĕ ƀu yơh. Anai ñu ih anai mơ̆ng Yuan hă mơ̆ng Mi mơ̆ng Prăng mơ̆n ƀu thâo ih anai yơh. Ih khŏm thâo tơlơi Jrai ih. Ih mơnuih Jrai. Kơnung ung, kơnung sang anŏ ta yŏng yoi ta lĕ ñu khŏm pơkiaŏ tơ kơnung amĭ. Djơ̆ mơ̆ ta kiaŏ tơ kơnung ama. Yua hơget kâo lĕ kiaŏ tơ kơnung amĭ. Kiaŏ tơ mơnơ̆ng đưm ơi yă anŭn mơ̆ng phung phŭn đaŏ đưm đă ră hlâo dih ih thâo. Ơi Adai ñu hmâo lĕ leh. Ană rơkơi khŏm lui amĭ lui ama kiaŏ tơ kơ bơnai, anai yơh. Anŭn tơlơi phiăn. Ơi Adai hmâo rah rơh leh, hmâo lĕ leh, čuăn leh kơ tơlơi anai. Pơ đa lĕ ƀuh kâo anai, lui wĕ mă kơnung amĭ, mă kơnung ama wĕ anai, mă kơnung ama djơ̆ anai. Kiaŏ tơ kơdah khŏk kơ. Pơ arăng kiăng ta phăt, rơngiă, rơngiă, tơdah ta lĕ hĭ lu jing ta rơngiă hĭ. Tơlơi anŭn, anŭn tơlơi phiăn ta anŭn. Ngă phong tục tập quán ta anŭn. Ta lĕ ƀu djơ̆ mơnuih Mi, kăn djơ̆ mơnuih Prăng, kăn djơ̆ Yuan lĕ mơ̆ mĕt wa ing ƀôn sang. Ta lĕ jing mơnuih Jrai, Rơđê, Bahnar, Kơho, Stiêng, rơma boh kwar Tây Nguyên ta. Ta ƀu hmâo rơmĕ kơnuih kơ ta pô ôh. Yua anŭn tơlơi kơ mơi kiăng pơđung đĭ ruă ruê anai pih păng bruă brơi ta khŏm ngă. Ta ƀu dưi ngă bruă anet. Bruă prŏng ta ngă bruă anet. Ƀu dưi ngă bruă anet, ta gum gôp tơlơi hiăp. Ta ƀu dưi gum gôp, ta gum gôp tơ̆ng tơlơi pơmĭn. Mơnuih sa ta anăm mưč mač kơ mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang ta dŏ pơ anăp ôh. Yua anŭn. Yua kơ lĕ. Yua mơ̆ng ƀing ñu yơh ta hmâo phŭn akha. Tơdah ôh hmâo ƀing ñu ta ôh hmâo phŭn akha ôh. Hmâo khă dah amĭ ama ơi yă đưm đă rah hlâo dih gum lŭk gu tơ mơ̆. Yua kơ lĕ. Yua hmâo mơ̆n ñu mơ̆n truh pơ ta. Rơnŭk kơ đưm dih ih thâo ôh thâo. Jông čoh leh drŏ pŏk. Na, kra, ngă tơkai ngă anai čơnŭk ta anai mơ̆n đôč yơh. Tơlơi čih hră anai, tơlơi čih hră anai mơ̆ yuang kơ hră tơ̆ng ta. Đưm dih anai pơdah, hai ƀuh rơnŭk đưm dih, rơnŭk nư kon dŏ hrăm anai. Ƀu hmâo yua điện tử mơsĕ anai ôh. Yua đưm đă anai, hlâo dih anai blah kram. Yap ñu iâu kơ tre anai, yap anai tĭng đơ toàn anŭn. 1 cộng 1 cộng 2 cộng 2 mơ̆ đưm tơ anŭn. 5 trừ 2, 5 trừ 3 mơ̆ tơ yap kơ tre anai yơh. Yap čơđeng tơngan, abih čơđeng tơngan mơ̆. Yap čơđeng tơkai, abih čơđeng tơkai mơ̆. Djă tơ hơčăp dơ̆ng kơ tre, ñu iâu kơ tre anŭn. Ta mơi iâu anai kơ anŭn, anŭn, ñăm kram anŭn. Anŭn rơnŭk đưm ñu phara mĕt yơh. Rơnŭk ta anai hmâo, rơnŭk ta anai hmâo tah. Kơnơ̆ng djă điện thoại tŏt mă. Leh hiăp mơsĕ ƀu kiăng čih lơ̆m mơ̆. Leh iâu pô dih iâu pô anai kăn gleh lơ̆m mơ̆. Rơnŭk anai rơnŭk rơgơi. Rơgơi mơ̆ng pă hmâo anŭn. Djơ̆ mơ̆ ta tơ rơgơi ta pô hmâo. Mơ̆ng ơi yă đưm đă rah hlâo dih ñu pơdŏ leh truh kơ ta anai. Ta ƀu dưi mưč kơ mĕt wa. Kơnơ̆ng djuai ơi yă đưm đă rah hlâo dih. Yua anai jing tơi. Anŭn mông anai kâo pap ñe mĕt wa ah anai hlâo abih mông leh kâo hmâo mơi hmâo mơnit mông mơi pơđung đĭ hăng tơlơi rŏ ruê kiăng hmâo pran jua ta khŏm ngă kah ta hmâo. Tơdah ta ƀu ngă ta ƀu nao. Ñu rao ƀu hmâo pô hlơi brơi ôh đuč đač kơ ta ôh. Bơni.